How you fine? Abeg, I dey find number 5 Coker compound. Number 5 Coker compound. Who dey find there? Na who I dey find there? Wan ask you, abi you wan show me where I dey go? I go dey, as no one know, nobody I no know for this area. Na that's who dey find. Just tell me, just tell me number 5. Okay, just dey go, just dey go. Tell me, just dey go. No wahala, make I dey go. Say na for front, abi? Okay, just dey go, dey disturb, just dey go. No wahala, no wahala. Bro, why you dey do like this now? Wetin worry you now? Dem send you come for me this afternoon. Ah. Tell me say dem send me. Alarm dey shim you. No let me change am for you. Alarm dey shim you. Oga, go look person dey look for. No come disturb me. Nothing concern me and your alarm. I say whether the money. Why you dey go inside? We dey talk, you dey go inside. You wan carry person money go inside. You hear me see money for you, dey go inside. Why you dey? Oya, why you dey go inside now, bros? Hey, you know we dey follow talk. Said Abacha. Yeah, I go blind your eye. Ah, bros. Hello, sir. How you fine, sir? Abeg, I dey find number 5 Coker compound. Number 5 Coker compound. Who dey find there? Na who I dey find there? Wan ask you, abi you wan show me where I dey go? I go dey, as no one know, nobody I no know for this area. Na that's who dey find. Just tell me, just tell me number 5. Okay, just dey go, just dey go. Tell me, just dey go, just dey go. I dey tell you, I say nobody else for this area I no know. Just dey go. I no problem with this after, abeg. I just dey ask for one time. No wahala, no wahala. Hey, Obaku, why too much? Omo, you know everybody for here. I think I know everybody. I dey lie for you. For this Adugo, nobody no know me now. No wahala, make I dey go. Say na for front, abi? Oga, just dey go, dey disturb, just dey go. No wahala, no wahala. Ah, bros. Bros, bros, come now. Abeg, you help me see money for me. Oh boy, dey go now. Wetin worry this man now? Dey go, no be say dey look for somebody. I ask you. I don come back. Say I dey find money wey fall for my hand. No, no, no. Which kind play be that one? No be I tell you say dey look for somebody now. I tell you say dey go straight. Eh, I don hear you. I say money fall for my hand now. I say e get one money wey fall. Na the person I wan go give the money. You help me see am. I no see any money. Sure, you no see money. I hold the money when I dey here. No, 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 no. Oga, no, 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 no. Ah, no, money get leg, e waka ni. Bro, why you dey do like this now? Wetin worry you now? Dem send you come for me this afternoon. Ah. Tell me say dem send me. Alarm dey shim you. No let me change am for you. Alarm dey shim you. Oga, go look person dey look for. No come disturb me. Nothing concern me and your alarm. I say whether the money. Why you dey go inside? We dey talk, you dey go inside. You wan carry person money go inside. You hear me see money for you, dey go inside. Why you dey? Oya, why you dey go inside now, bros? Hey, you know we dey follow talk. Said Abacha. Yeah, I go blind your eye o. No, no, I go blind your. See, as see, I go blind your eye o. See, I dey follow. Wait now, wait, I dey laugh. Wait now. Yeah, I no dey laugh. I go check out. Wetin you want this one? Wait, na prank, na prank. See the camera, na prank. Just dey shout, just dey shout, just dey shout. Oga, no dey, which stupid prank? No dey, okay, dey prank. Oga, take time o. No dey see. No vex. CBN sef no fit follow me dey prank with money. No vex. Na I need that bag. Wetin you want this man now? Wait na prank na. See the camera. You don do na. Huh? You get luck. It's like money o. You say we dey prank.